بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан какил ункъабилеб рукну алхӀам цӀалиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана алхӀамалъул рагӀи цоцазда хадуб цун гьоркьоб жо ккезе течӀогун, гьоркьоб халатаб заман ккезе течӀогун алхӀам цӀализе кколин абун. АлхӀам цӀиябилин абун нехеца цӀалана какида жаниб жиб кколареб батӀияб зикру алхӀамалда гьоркьоб ккеялдалъун гъолъ алхӀам къотӀизабулел гьоркьоса эхиялда цӀиябилел, какида жиб хурхунареб зикру гьоркьобе ккеялдалъун. КигӀан гъоб дагьаб бугонанигицин гъоб зикру, цо аяталъул бащдаб бутӀа бугонанигицин, гьагъаб гьоркьобе ккананани алхӀамалда гьоркьобе, гьелъ алхӀам хвезабулела, цӀидусалъ алхӀам цӀализе кколин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана какида жаниб хурхен жинде бугеб зикру гьоркьоб ккананани алхӀам цӀиябизе кколарин абун. Ай алхӀам бакьулъе щвараб мехалъ, доба гьоркьобе ас ккезабуна какида жаниб хурхен бугеб зикру гӀадинаб жо. Гьеб мехалъ дос алхӀам цӀидусалъ цӀализе кколарила. Нехеца мисалги бачун букӀана, имамас алхӀам цӀалун бахъунеб мехалъ ав нахъа вугев чияс алхӀам цӀализе байбихьана, хадув имамас алхӀам цӀалун бахъараб мехалъ, «Амин, Раббал гӀаламин» абулеб мехалъ, цадахъ досда «Амин, Раббал гӀаламин» ас абулеб буго. Гьеб мехалъ дос алхӀам щвараб бакӀалъан продолжить гьабизе бегьулела, долъ алхӀам къотӀизабуларила. Гьединго имамас аят цӀалулеб буго сужда гьабизе суннатаб. Имамас цинги сужда абуна, досда нахъвилълъун асги сужда абуна, алхӀам бугелъулги тун, цӀалул букӀараб бакӀалъиги тун, ас маъмумас, нахъа вугев чияс имамасда цадахъ сужда абуна. Гьеб мехалъ довас вахъараб мехалъ имамасда цадахъ ас алхӀам продолжить гьабизе бегьулел. Гьединго имамас рахӀматалъул аят цӀалана, ас цинги доб рахӀмат гьарана, алхӀам бугеб бакӀалдаги тун, гъоб рахӀматги гьарун хадуб, гурхӀел гьаравги гьарун хадуб, щвараб бакӀалъан гъос алхӀам цӀализе бегьулин абун. Гьединго гӀазабалда хурхараб аят цӀалараб мехалъ, доб гӀазабалдаса цӀуниги тӀалаб гьабун хадуб щвараб бакӀалъан алхӀам цӀализе бегьулин абун. Гьединго «Алайсаллагьу биахӀкамил хӀакимин» абураб аят цӀалараб мехалъ, «Бала ва ана гӀала залика минаш шагьидин» абизеги суннатаб бугин абун, гьеб цӀаланаги гьелъ цинги дов нахъа вугев маъмумасул алхӀам гьелъ хвез гьабуларин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, как балев чияс цӀаланани аят, яхӀнани как балев чиясда рагӀанани аят, гьеб аятал жанибги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар рехсон бугеб. Цинги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гьеб какида жаниб гъодинан рагӀанин абун салат битӀизе суннатаб гьечӀин абун, гьединан Навави абулев гӀалимчияс хӀукму кьунин абун гьеб дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا بفتح عليه أي الإمام إذا توقف فيها بقصد القراءة ولو مع الفتح». Гьединго алхӀам цӀи гьабизе кколаро нахъа вугев чияс, ай имамасда нахъа вугев чияс, имамасда жинца кӀочон имам чӀараб мехалъ алхӀам цӀалулаго вукӀа, алхӀамалда хадуб бугеб аят цӀалулаго вукӀа, имам чӀана кӀочон гъоб аят. Цинги имамасе нахъа вугев чияс фатхӀу гьабунани, ай гъосда махьанани гъоб аят. Амма доб аят цӀалиялъул къасд нияталдалъун махьизе кколел. Яхьунани гъоб аят цӀалиялъул нияталдалъунги долда цадахъ дов имамасда доб аят махьиялъул къасдалдаги, гьединаб гьеб кӀиялдалъун къасдалдалъун махьананани, алхӀам гьелъ къотӀизабуларел. Амма цохӀо дов имамасда кӀочараб аят, ай чӀун хутӀанани имам аят цӀалулаго, кӀочон гъоб аят ккун гъосда махьиялъул къасдалда нахъа вугев маъмумас доб аят цӀалананин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда, гъосул как гьелъ хвезабулин абун. Ай, дун вуго имамасда нахъвилълъарав чи, имамас алхӀамги цӀалун, цо аят цӀалул букӀана Къуръаналдасан, гъоб аят цинги кӀочон чӀун хутӀана гъов. Досда дица доб махьулеб бугонани гъоб кӀочараб аят, чӀун хутӀараб аят, дица гъосда гъоб махьизе кколела гъоб аят цӀалиялъул нияталда, яхьунани гъоб аят цӀалиялъул нияталдалъунги, гьединго дов имамасда доб аят махьиялъул къасд нияталдалъунги. Гьединаб нияталдалъун гъосда гъоб махьичӀони цохӀо, гъоб махьиялъул къасдалда, нияталда дица дов имамасда гъоб аят махьананани, дир как батӀуллъулин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Эхиялъо досда доб имамасда доб кӀочараб, чӀун хутӀараб аят махьизе ккананани, дица доб махьизе кколела доб аят цӀалиялъул нияталда яги доб аят цӀалиялъул нияталдалъунги, досда доб махьиялъул нияталдалъунги. ومحله كما قال شيخنا إن سكت. الصلاة وإلا قطع الموالاة». Имамасда доб кӀочон чӀун хутӀараб мехалъ, имамасда доб аят махьиялъул бакӀалила кидайила досда доб махьилебин абунанани, доб аят, кӀочараб аят гъов имамасда цӀалулеб букӀараб. Гьехие шайихас абураб гӀадинан гьехьул бакӀал бугила, дов имам чӀун хутӀанани, ай кӀалъачӀун чӀун хутӀанани имам аят цӀалулаго алхӀамалда хадуб мисалалъе босун, гьеб мехалъ махьилила досда доб аят ракӀалда щвезабилел, гъодинаб къасд нияталдалъун, гъоб аят цӀалиялъул нияталдалъун. Амма гъов чӀечӀогун доб аят повтор гьабулев вугонани, вуцӀцӀун чӀолев гьечӀонани имам, досда доб махьиларила, махьананани, нахъа вугев чияс имамасда доб кӀочараб аят имамасда махьанани гъолъ алхӀам къотӀизабулел, хурхун цӀали алхӀамалъул гъолъ къотӀизабулел, цӀидасалъ алхӀам цӀализе кколила имам вуцӀцӀун чӀечӀонани, ай алхӀамалда хадув аят цӀалулаго имам кӀочон вуцӀцӀун чӀечӀонани, чӀедги чӀечӀого нахъа вугев маъмумас досда гъоб махьананани, гьеб мехалъ досул нахъа вугев чиясул алхӀам долъ хвезабулела, цӀидаса цӀализе кколел алхӀам. وتقديم نحو سبحان الله قبل الفتح يقطعها على الأوجه، لأنه حينئذ بمعنى تنبه. СубхӀаналлагь абураб рагӀи цебе ккезабунанани, доб аят, ай имамасда кӀочараб аят, цӀалулаго кӀочараб аят нахъа вугев чияс махьилалда цебе, нахъа вугев чияс СубхӀаналлагьги абун, хадусан досда гъоб махьананани, гьелъ гьаб цебе ккезабиялъ СубхӀаналлагь абураб рагӀи досул алхӀам, нахъа вугев чияс цӀалулеб букӀараб алхӀам гъолъ къотӀизабулела, цӀидаса цӀализе кколела бергьинабураб рагӀиялда бан. Щайинан абунани, щайгурелъул гьеб мехалъ гъодинан гъоб рагӀи, СубхӀаналлагь абураб рагӀи, досда доб кӀочараб аят махьиялда цебе ккезабунани, гъоб бугела дов имам кантӀизабиялъул магӀнаялда бугеб жо. Додинан гъов кантӀизаби гьавунанани, додинаб рагӀиялдалъун долъ алхӀам къотӀизабулела нахъа вугев чиясул. Эхиялъул досда доб аят махьилила СубхӀаналлагьги абичӀогун имамасда дов чӀванараб мехалъ кӀочон гъоб аят вагун, доб аят цӀалиялъул къасдалда доб имамасда доб махьилел, СубхӀаналлагь абураб рагӀиги цебе ккезабичӀогун. ويعيد الفاتحة بتخلل سكوت طال فيها بحيث زاد على سكتة الاستراحة. АлхӀам цӀиябилела халатаб вуцӀцӀун чӀей гьоркьобе ккеялдалъун. Ай алхӀамалда жаниб гьоркьоб кколеб буго халатаб вуцӀцӀун чӀей. АлхӀам цӀалулеб букӀана, чӀун хутӀана дун, вуцӀцӀун чӀана халатаб заманалъ. Гьеб куцалда гьеб вуцӀцӀун чӀей жиб халалъанани, инсанас рахӀат гьабиялъул вуцӀцӀун чӀеялдаса, ай хӀухьел цӀан цо рахӀат гьабиялъул вуцӀцӀун чӀеялдаса цӀикӀкӀун гъосул вуцӀцӀун чӀей халалъанани, гьеб халалъи гьоркьоб ккеялдалъун алхӀамалда гьоркьобе, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, ар-рахӀманир рахӀим» абун чӀун хутӀан дун вуцӀцӀун чӀана. ХӀухьел босулеб гӀансеб рахӀат гьабиялъул вуцӀцӀун чӀеялдасаги тӀаде цӀикӀкӀун вуцӀцӀун чӀана, гьединаб халалъанани дир гъоб вуцӀцӀун чӀей, гьелъ алхӀам къотӀизабулела, алхӀам цӀидаса цӀализе кколел. بلا عذر فيهما من جهل وسهو. Гъоб кӀиябго, ай доб какида жаниб кколареб батӀияб зикру гьоркьобе ккейги, гьединго гьаб халатаб вуцӀцӀун чӀейги щибниги гӀузру гьечӀогун гьоркьобе кканани, гьелъ алхӀам къотӀизабулела, амма гъосул гӀузру батанани, доб халатаб вуцӀцӀун чӀей гьоркьоб ккезабизе, гьединго доб ажнабияб, ай какида жаниб кколареб зикру гьоркьоб ккезабизе, гъодинаб гӀузру батанани гъосие, мисалалъе босун, хьачӀогун асухъа ккана, какида жаниб гьечӀеб цогидаб зикру алхӀамалда гьоркьобе ккезабун, гъодинан хьачӀогун ккананани, яхӀунани гъов гъафуллъана алхӀам цӀалул вукӀиналдаса, гъафуллъиги гъафуллъун гъос какида жаниб кколареб цогидаб зикру гьоркьобе ккезабун алхӀамалде. ЯхӀунани алхӀам цӀалиялдаса гъафуллъизе гъафуллъун халатаб заманалъ вуцӀцӀун чӀана, гьеб мехалъ досие гӀузру бугел, гьеб мехалъ дос доб алхӀам продолжить гьабизе бегьулел. Амма гьединаб гӀузруги гьечӀогун, халатаб заманалъ алхӀамалда гьоркьоб вуцӀцӀун чӀанани, яхӀунани какида жаниб кколареб цогидаб батӀияб зикру доб алхӀамалда гьоркьобе ккезабунани, долъ алхӀам хвезабулела, гьоркьоса къотӀизабулел, цӀидаса цӀализе кколел. فلو كان تخلل ذكر الأجنبي أو السكوت الطويل سهوا أو جهلا أو كان السكوت لتذكر آية لم يضر. Цинги илан абулеб буго Зайнуддиница, доб какида жаниб кколареб зикру алхӀамалда гьоркьоб ккей батанани, яхӀунани доб халатаб вуцӀцӀун чӀей алхӀамалда гьоркьоб ккананани, хьачӀогун, яхӀунани кӀочон, яхӀунани доб вуцӀцӀун чӀей жиб батанани, доб алхӀамалдасан аят ракӀалде щвезабиялъул гьелъ зарал гьабуларила, алхӀам гьоркьоса къотӀизабуларила, цӀидаса цӀализе кколарила, щвараб алхӀам продолжить гьабизе бегьулел. Мисалалъе босун, дида хьачӀогун, яхӀунани гъафуллъизги гъафуллъун, цинги зикру зикру гьоркьобе ккананани цӀалулеб букӀараб алхӀамалда гьоркьобе какида жанибе кколареб зикру, яхинани халатаб вуцӀцӀун чӀей ккананани алхӀамалда гьоркьобе, яхинани гъоб вуцӀцӀун чӀей батанани, гъоб алхӀамалда жаниб бугеб аят ракӀалде щвезабиялъуло, гьелъ алхӀам къотӀун ккеялъулъ гьелъ зарал гьабуларил, алхӀам къотӀизабуларил гьелъ. كما لو كرر آية منها في محلها ولو لغير عذر. Гъодинан алхӀам гьоркьоса къотӀизабуларила доб алхӀамалдасан жиндир бакӀалда, ай, اهدنا الصراط المستقيم абун, доб бакӀалда щвараб мехалъ, мисалалъе босун, доб алхӀамалдасан гъоб اهدنا الصراط المستقيم абун, кӀиго-лъабго нухалъ такрар абуна цо чияс. Гьеб мехалъ долъ алхӀам гьоркьоса къотӀизабуларила, цӀидаса цӀализе кколарила. ГӀузру гьечӀогунцин дос доб цого аят кӀиго-лъабго нухалъ такрар гьабунанигицин гьелъ алхӀам къотӀизабуларил. Гьединан къотӀизабулареб гӀадинан, гъодинан такрар гьабиялъ къотӀизабулареб гӀадинан алхӀам, гьединго доб халатаб вуцӀцӀун чӀей гьоркьоб ккананани лъачӀогун, гьединго гъафуллъун, яхинани ажнабияб какида жаниб кколареб зикру гьоркьоб кканани, гьелъги алхӀам къотӀизабуларила. أو عاد إلى ما قرأه قبل واستمر على الأوجه. Гьединго алхӀам гьоркьоса къотӀизабуларила дов алхӀам цӀалулев вугев чи жив тӀадвуссанани, жинца щвараб бакӀалда бугеб бакӀалги тун дагьа цевегӀан жив вуссанани, жинца цӀалараб жоялда цевегӀан жив вуссанани, мисалалъе босун, صراط الذين أنعمت عليهم абураб бакӀалда щун вукӀанав, нахъе вуссанав, цинги цебе цӀалараб жоялда مالك يوم الدين абун. Гьагъаб бакӀалда жив тӀадвуссанани, дов цинги гъоб бакӀалдаса вахъара, ай مالك يوم الدينалдаса вахъара, алхӀам гъос лъугӀизан цӀалун гъолда даимлъанани, бергьинабураб рагӀиялда бан гьев чиясул алхӀам гьелъ къотӀизабуларил, тӀатӀал цӀали алхӀамалъул къотӀизабуларил. Амма дов доб бакӀалдасан, нахъе вуссараб бакӀалдасан гъос цӀаличӀонани алхӀам лъугӀизегӀан, мисалалъе босун, гъов أنعمت عليهمалда щун вукӀарав чи مالك يوم الدينалде тӀадвуссана. Долдаса бахъара إياك نعبد وإياك نستعين абун лъугӀизегӀан гъос гъоб цӀаличӀогун, مالك يوم الدين абун тӀадеги вуссун, цӀидаса أنعمت عليهم абун дове кӀанцӀанани, гьелъ цинги гьесул алхӀам гьоркьоса къотӀизабулила, цӀидаса алхӀам цӀализе кколин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: لو شك في أثناء الفاتحة أهل بسملة فأتمها ثم ذكر أنه بسملة أعاد كلها على الأوجه. Нехеца гьабсагӀат бицараб жоялда тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Гьеб масъалаги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. АлхӀам цӀалулев вугев чи жив щаклъанани алхӀамалда бакьулъ, مالك يوم الدين абун дове щвараб мехалъ щакдарулев вуго, жинца бисмилла бахъанадай бахъичӀдайинаб щакдарулев вуго. Додинав щакдарилаго вукӀун, цинги дос алхӀам тӀубазабулеб буго. Ай, бисмилла бахъанадай бахъичӀдайинаб щакдарилаго вукӀун, алхӀам гъос лъугӀизан цӀалан, тӀубазабун. Цинги досда ракӀалда щолеб буго. Бисмиллаги бахъичӀун гъос алхӀам тӀубазабураб мехалъ досда ракӀалда щолеб буго жинца бисмилла бахъун букӀин. Гьагъадинан ракӀал щваниги дос кинабго алхӀам цӀи гьабизе кколин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс бергьинабураб рагӀиялда бан. Кинабго алхӀам бетӀералдаса бахъара гъос цӀи гьабизе кколила. Щегорехи, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго дос кӀарчанхъи гьабунила жинца щакдарилагун цӀалараб жоялдалъун. Ай щакдарилахъида гъов вукӀарав, бисмилла бахъанадай бахъичӀайин абун гъодинан букӀаго къваричӀин абун гъос тӀубазабулеб буго алхӀам дов бисмиллаги бахъичӀогун. Гьелъиялъул дос алхӀам цӀидаса цӀализе кколин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс бергьинабураб рагӀиялда бан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда нахърихьине. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.